Añára to ges zalaite meçi loi, dana loi milile ges ekkán fúçi uçíbo de. Endilla fúçi tuilte mastor loi órodde, bafmar loi taaluk táa foribó. Yáto bairor uggúa fuain sára endilla hono honikka boicce de nai. Beggúnottún fuain asé, añárar fuainnún kengori bonibo, añárar ekkán dawot diye, añára zai, ere ki hoódde fúni. Mutamuti añárar ekkán gol óiye de honnán, fuaware añárar asóli mein rastar mazé foóñson, jinis óilde yían. Ar hás goríyore kempor mazé ai, fuain suain ehón Bormar loi, mani 99% bec kom ói giyói. Keén 99% bec kom ói giyói? Añára uggúa ekdin fonná foraiyé. Ekdin fonná foraiyé, mastor íbare añára duróttu dekíleyó, muge muge dakka háibo bóli, óile dhákottu sur gorí zaigói, aijjó foijjonto. Aijjó foijjonto íba duróttu dekíle dhák, duróttu dekíle añára aste gorí luwairé zaigói. Noóite gila muúntu fori giyói, nizotor sáte nize salam diyóre zaigói. Nizottú kóda uñziyóre matite, macór ze keén asó ze, en hoitó de añára thík ói zagói, córom ói zagói. Hono dhoóñr kuwalaiyóre no mati der no, mastor zodi thíyagói mataiyé né ki, durumma gat bukot di añára durumma thíyagói mastor loiyóre hotá hoi. Ehón kempor mazé dehá zadde, fuaindor maát mastorottú aró dhoóñr. Kempor mazé dehá zadde. Eçé hono somman, izzot, iín kessú nái. Kintu eddúr foijjonto tímot asé de yían kiyólla hoilé kempor bútore kessú mastor ókkolor mehénnotor harone hodin eskul bañdí bañdí fuaindor kessú adob, ahlak, elóm, iín cíkonor harone fuain añárar ki asé, aijjó foijjonto eddúr asé. Kintu jinis iín zodi no tákito, jinis iín zodi no tákito, cíkka hoóde jinis iín zodi fuaindóre doiya no tákito, noóile dibálla rasta no tákito, mutamuti kemp yían ar dhoillói zaitói. Ehón eddúr foijjonto onorá soóna, hoto dhákottún dini elóm, duniyabi elóm, tobligor jamat, sairó dhákottún síñçi síñçi, síñçi síñçi hás goródde, ehón hoddúr foijjonto estopot giyói. Añárar Bormar mazé safor raikkíl, safot zendilla sórkare raikkíl, endilla bafmaye fuain endilla safor raikkíl. Toi ehón eçé aiccé ebar ki ói giyói, dimokresir zehón batac baijjé, uin Bormar gín sáf gorí forai zai, ehón izzot, somman, kodor, ma baf loiyóre hoddúr, ma bafore hoddúr respek gorá foribó, jinis iín sáf gorí ekkuwar añzi giyói. Tétolla añárar nizor fuain ziín asé, iín óilde añárar huzun holizar thukura. Saiyó, baf ma duní zonor gúma táke, uggúa fuattú zodi samanno ocánti lager dóile, fua zodi hañder dóile, endilla hodin adoijja fuain. Te añára fuain ínoré añára zeddúr fari eddúr cíkkagan didde óile, aññí añár fuaré zodi aññí zeddúr cíkka di, aññí rot fori zagói de thaimor mazé añár fuaye añáre eddúr kodor goríbo, izzot goríbo, añáre eddúr falibó de. Kintu añár fuaré zodi aññí adá adit mazé hoñcori di félai dóile, yátoba aññí elómor honó ekkán zodi kessú no cíkka dóile, mutamuti fuaye añáre ki goríbo? Fuaibattún hosto gorí há foribó, duk gorí há foribó, eçé gana gai gai gaibó, iín beggín bafma moijjé dóile koborot zaibó, ar duniyair uore bafma íbare fuaibaye ki no goríbo? Izzot, somman, kodor iín no goríbo. Házaro zagat dehá zar, bafore fuaye marer, fuare bafe marer, fuare bafe marer de endilla hom, kintu fuainde bafore marer de beci de. Kiyólla marer de ekkán, ehón fuar duwá zehón ekka ekka dhoóñr dhoóñr zomikká ói giyói, baf zehón rot fori zomikká ói giyói, fuaibattún ikká zaite mone zagi fare, uikká zaite mone zagi fare. Zodi fuaibar dini elóm, duniyabi elóm, ze honó elóm zodi fuaibar bútore zodi asé dóile, zibonor mazé e bafmar gat, bafmar loi uñçe toral gorón, yátoba suge suk tuli soón, e dóronor hasín iín fuainde no goríbo. Ekkán mesal hoói zon onorare, añárar fuañti uggúa fua fonná foredde asé, Abdul Zolil bóli hoór uggúa fua accíl, ehón Malaysiar mazé. Íte bafore hoódde, hoódde báñttún logori tem báñgi giyói en hoór. Logori tem hoilé uggúa kitab ze, e dóronor uggúa fatol uggúa kitab hoók. Endilla fatol biya same, yáttu ar kessú no. Hoódde añáttu íba báñgi giyói, hoódde uggúa ki dor fore, hoódde uggúa 10,000 tiañ fore. Tó fuare tó bafe hoói no fare de logori tem hoódde íba ki de yían. Tó fuaye zaiyóre hoódde báñttú logori tem báñgi giyói, hoódde ki dor foribo, hoódde 10,000 tiañ foribo. Tóile tiañ 10,000 tiañ lo íba logói. En hoiyé. Gari bára tar íbaye 10,000, 10,500 tiañ loti diyé, íba zaiyóre 10,000 tiañ ki goijjé goi? Logori tem loiyé goi. Kiyólla jinissan bafore en gorí faijjé hoilé, baf loi, mastor loi, mazé honó ekkán communication nai de tolla. Mazé honó ekkán communication nai de yíanolla bóli óre ki gorí faijjé de? Bafore fuaye boóñt diyóre ki gorí faijjé? Hái faijjé. Ehóno buzá zadde kempor mazé fuain zehón e dóronor hálotot zehón fuain ói giyói goi, hondilla, mutamuti ze fuainnún fonná no foredde asé, íin loi uggúa fonná foredde fuain loiyóre onorá ciyára gán maf di faribá. Ciyára yó maf di faribá, ciyára loiyóre honnúa tura mura fonná foijjé, honnúa fonná no fore, jinissan maf di faribá. Ar dustó hon clasot mastor nai, hon clasot mastor asé, íbar replace mastor dibálla bóli óre añára alada ki goijjí, mastoror bebosta gorí di félai dhákottún. Kiyólla mutamuti uggúa fuar class íba háli no zouk. 10cúa fua aiccé uggúa kelasor mazé, uggúa mastor no zonar harone 10cúa fuar kelas gura borbad. Yíanolla bóli añára mastor íba replace gorí, taratari uggúa ar uggúa mastor replace gorí. Toi honnúa mastor tó háli asé, no táke dé óile kelasore bák gorí diyóre ki gorí dir, yíanore. Háli no zafan, háli no zafan. Étolla onoráttu, onorár fuain loiyóre, mastor loiyóre, tinnán sis milile ekkán jinis neli aibó de. Toi añára tó ges zalaite meçi loi, dana loi milile ges ekkán fúçi uçíbo de. Endilla fúçi tuilte mastor loiyóre dó bafmar loi taaluk táa foribó, yátoba añára zaite uggúa mastoror nombor loiyum, yátoba honó uggúa mastoror nombor loiyóre añára taalukot goijjum, añár fua iskulot giyé né. Toi kissú fuainde hoódde aziya fonná no forar, en hoiyóre górot zagói de asé, ma bafe de biccác zar. Kiyólla ma bafottú hóbor gán nái de, añár fua ki iskulot zar, naki iskulot no zar, naki fonná forer, ki forer, ki no forer. Arekkán jinis bafmattú bicí saá foribó de, entú zaibar cómot házinnar thaimot, kelas céce mastore hoódde ei jinisín háliya ki gorí aníba? Fori aníba, yátoba gorí aníba. En zon hoó, fua íba górot zaiyóre, moirottú mazé báttun háiye, háile háiye, noóile no háiye, yátoba neillói. Neiliyóre baár kúle berai teraiyóre górot ai, baf ki gúm giyé naki baire asé, íte no sai, lamba óiye dadu théng neri félaiye. Toi kintu onoráttu ekkán jinis saá foribó de, aziya toré ki foijjé de, beggúnor fuain fonná forer, tui kiyólla fonná no foror? Ma bafe zodi ei jinisán zodi fuabáre alert gorí de óile, fua íba automatic ki ói zaiboi? Mani fonná mazé lagi zaiboi. Fua íbattú thaim táa foribó de ekkán, onoráttun hoó foribó de. Fuain hodún hodún meçir dola, one sailé fua íbare uggúa rediyo banailé fariba. Mani furor dola óile rediyo banai no fare ze, endilla rediyo banailé fariba. Yátoba ekkán noóidde ekkán letrin banaiyum, fut loiyóre de one letrinó banai fariba, futin loiyóre. Onor fua íbare sailé ekkán dami jinisó banai fariba, yátoba ekkán bedami jinisó banai fariba. Kiyólla elóm hoóde yíanottú sailé hár ekkán jinis yíanottú bair gorí fariba. One elóm hoóde ekkán sailé, for example, añárar uggúa training or mazé hoilé uggúa math, yátoba uggúa science, duniyair mazé zedún jinisore one nozor di saiba sa, elómor fottí uggúa subject ekkán ekkán jinisottú bair óibo. Toi yián ekkán óilde main jinis. Étolla bóliyoré uggúa uzu gas mistiri sailé íba loiyóre ki banaibo hoibo? Hóde ei jinisán loiyóre zodi hañdira banailé bicí cúndor óibo. Ar zone dhákottu zaiyóre uggúa zodi ailla deké dóile jinis yián loiyóre nahol banailé bicí cúndor óibo. Ar zone deké de yián loiyóre ekkán endilla fonná foribólla kum banailé bicí cúndor. Ze zendilla nozor diyóre gas uggúare kintu endilla nozor di só, kintu endilla ekkán jinis yíanottú zahér gorí fariba. Elóm hoóde yián ekkán endilla jinis, elómor batac hoóde ekkán endilla thánda. Toi yar fore exam board, exam board or gán tó onora clear óiyo ziyálaiya. Mastor tinnúa aññí onoráre clear goijjé de exam board hoóde yián ki jinis de yián. Yián zodi no dóile fonná yiánor mani honó ekkán ki no táke. Uggúa mastore aññí fonná foraiyí, aññí sual hári, aññí entán loi, aññí zodi 10cúa D di dóileyó, sóuwa subject ot 10cúa D di dóileyó, jinisán ódode iskulor namolla bóli hoi. Kintu añár fua bái eto D faiyé, añár cóñço ziba asé íba eçe diyum boi. Jinisán kintu bála ham no ze. Onoráttu saá foribó de, edún D killa neille, Bormar mazé killa no neler. Bormar mazé ke edún muckil ói zagói D nelaite. Eçe killa endilla D ói giyé goi. Toi étolla bóli añára saiyum, exam board ze zagar mazé ór, e zagar uzu añára bicí diyan di saiyum, exam board or mazé entán dibolla. Exam board ot tóile sorkari entán ziba lo, endilla system loiyóre entán lobo, incállah. Toi endilla añárattún sairgua loti entán óibo. 3 maci, 6 maci, 9 maci, ar uggúa last or céce, bosóror céce ziba lobo, íba añárattún sairgua entán óibo fuaindottún. Entán ódde óile, 4 maci entán lodde óile, 3 maci, 3 mac age ze fonná ín foijjé, ín beggúnore fua íba ki goríbo? Mani memorize zeddúr gorí fare eddúr goríbo, fua íba zeddúr foijjonto mehénnot gorí fare, e 4 macor bútore uggúa chapter soille dóile uggúa chapter uore mehénnot gorí fua íba entán dibo. Ei hísabe fua íbattú yián clear óiye. Ar motto yián tulí zaiyóre ar motto ar 6 macor lodde óile yiántu zeto mac baki asé, eto macor gín céc goijjé. Yar baade 9 macor lodde óile yiántu zeddúr baki asé eddúr. Bosóror céce uggúa zaiyóre lor goijjé óile automatic fua íbattú gura kitab clear. Te étolla bóli añára exam board or uzu bicí kiyal goijjum. Exam board ore fuaindóre, fuaindó zodi hoó falana iskul zaiyum bái hoó de óile, one sorasori mastor íba loi zai dol óiba goi. E iskulor, ze iskulottú zaibo hoór, e iskulor mastor loi dol óiba de honnán, na bóle añár fuawa, eçe mastor ki pum beng nuçe niki, eçe endilla niki, eçe endilla niki, one fusár loiba. One zodi mazor loi zodi, one loi zodi, onor mastor loi zodi taalukot táko de óile, onor fua íba bála ói zaibo goi. E thaimor mazé cótani gorí no faribó, gerasiri gorí no faribó, hoilla loi añí duanot boi táikke, céce zaiyóre asóri aziddin górot zar goi. Óde fonná foijjé hoi zar kintu. Toi onor fuar registar asé añárattún. Mastor nam mata de registar asé, registar or mazé sai añár fua hodin gerasiri goijjé. Onor fua zodi mace zodi añárattún 24 din, 26 din zodi fonná fora foredde óile, onor fua 3 din gerasiri goijjé de óile, ar íba 3 din íba bosór fura fon fonná íba abar bek lon no faibo. Kiyólla bosór íba loi, kitab loi, mil hábaiya, entulóti théli zaile, sossorandi zaile, e mata zaibo, kitab ó céc, bosór ó céc. Étalla onor fuaye sobok íba lot faiyé né ze. Toi onor fuallá yó gunári, one thiañ dódde onollá yó gunári. Onorar hodin hostor thiañ. Kemfor mazé fottí zone buzér de no ze. Toi racon bisi fare, añárattú eçé thiañ tuilte macór 10 tarikot zagói. Kiyólla nize no hái, racon ín bisi, endilla gorí fuaindóre hóssa diya foredde. Añára ki saidde, fuain, añár fua uggúa manúic bonók. Añár fua uggúa manúic bonók. Aññí duk goríle gorí, aññí ocánti óile ói, añár fua uggúa ki noók, ocánti noók. Jiníc cán óilde onorár báfani. Yíanolla onorá thiañ uwá házot gola fán, onor fua uwá uggúa manúic bone fán. Yían onoráttun matát raká foribó. Example thói diyan ekkán endilla jiníc, añár moncáye noó, fuar moncáye noó, bammar moncáye noó. Honó bammaye zaiyóre añár fua uwáre, onorá mastor ókkol hodún asó, mani 20-50 zon asó bolla, beggúnore aññí hána diyum, añár fua uwáre fañs do. Yíano honókkan no háçe, mastor zodi cágirit ólla añár eskul ókkol nanán lam óibolla, añár fuainnoré ki gor? Mani hoggúa fuain di de, mani gumtú de mutamuti. En zodi hoó de óile yíano no háçibo. Honó fuainde zodi abar mastorore cúfaric gorí de óile ikká no háçibo. En ekkán jiníc, ziyánolla niki fuaindóttu keda ki goré? Mani mehénnot, interest beci bare.